Kareng taung ating pagdalanan ngeni, e ka maniwala kareng sasabian da reng aliwang tau na e mu agyu. King mumuna, masakit talaga. Magkasakit ka, at neng minsan, maibug na kang magtambling. Pero balu mu ba? Potang ati ka lalam, ala nang aliwang dalan nung e patas. Wa, patas, paukyat, kumbaga. Talakad ka at subukan mung pasibayu. E naman mu migkamali ka, sumuku na ka. Mabiasa ka kareng mali mu ngareni. Siguradu keng tutuki, abalu mu, at asabi mung mebiasa na ka. Mas masikan, mas biasa, at mas wise na ka. E ka tatakut lalaban. E ka tatakut king karera ning bie. Dahil king bawat laban mu, sisikan ka. At datang ing aldo, ika naman ing atyu keng babo. Ing anggang bage king bie tamu, pwedeng manuru keka bilang metung a aral. Kailangan mu mung maging anda para mabiasa ka. Don't let your failure dictate your future. E mu paburen na ing kekang gewang kamalian yang magdikta keng kekang hinaharap. Pwede ka pang bumawi. Pwede ka pang talakad. At pwede ka pang lumabang pasibayu. Mabiasa ka kareng pagkakamali mu at magpatuloy ka mu king bie. E ka milalako pag-asa at e ka panginahan lub. Tandanan mu, ika mu ing mikaagyung bumayu keng bie mu. Aldo-aldo, kabusni da ring kekatang mata, atin panibayung aldo, panibayung bie, at panibayung pag-asa. Mars at Pars, lagi mung tandanan, every gising is a blessing. Katalakad mung abak, mangadi ka, at pasalamat ka king panibayung bie na binye ning Apung Ginu. Laban mu, agyu mu yan.